We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ni sa bula vinaka na sema tu mai na Vadromu Siga na yakavi vinaka nikua. Qo na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Zero Bites. Quality products of Punjas Biscuits. E au Mika Qalobula. Alisi Naitokani. Elena Domoni, dau ni veiqaravi. Drau bula vinaka. Bula vinaka, bula vinaka. Bula vinaka. Sa baci rau tu ga na marama rua. Rau tu ena noro na marama rua. Au nanuma me sa lomani koya e dua na turaga, sa rai. Vaka sa dro tiko na turaga. Tutua, bula vinaka Mike Radua. Na vakalevu sara na sema tu mai na gaunisala? Mai Kinoya. Vakabula tu yani ena tikotiko tabu, ni vinaka tu yani ena bogi ni veitokani, mai lot 17, mai, io, mai Kinoya, ena yakavi vinaka nikua, vakarau tiko e dua na nona soqo. Oi. Na vuku ni soqo ni vakamau vei John. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani. Keitou vakanuinui tu ni o na wari mai. Era sa mistake iko vakalevu sara era na nomuni dau ni vakarorogo. Vakabibi era na dau vakamuria tu na nomu talanoa lasu. Ai, lasa. Keitou vakabula tani ena tikotiko mai Kinoya, vakabula tani vei Momo Vagaji. Mataqali bula vinaka kei mataqali Maria, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Dou bula vinaka. Ena yakavi vinaka nikua. Vakabula mada vei ira suka tu na cakacaka. Ia, vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na wekada, eso sara sega ni cakacaka nikua. Vaka tale ga kina eso ra veimama ni siga ena vuku ni vavarau ni siga ni sucu ka vaka tale ga kina ena kena qaravi na volivoli. So era sa dua toka mai, dua toka mai qo ka era sa sema sara toka mai dela ni yavu ena vuku ni golegole yani yanuyanu, vaka tale ga kina na noda veikoro. Donu vakavinaka sara ga. Vaka vei ira sema tu mai na live stream. Vakabula sara tale yani vei kemuni kece sara na luve i Viti, o ni dua vata voli toka mai qori mai vanua tani. Isa. Au kila ni vanananu toka mai qori na noda vanua, e. Ra gauna tu ni da sota vakamatavuvale. Vuqa era gole mai, era na mai tiko ena siga ni sucu vata kei ira na vuvale. Vuqa era sa na tiko ga mai ena vuku ni qaravi tavi, vuku ni veikacivi. Ia sa vagolei tu ena vakanuinui vinaka levu ni siga ni sucu vei kemuni kece sara, e. Suka tu na cakacaka, loma ni lori, loma ni taxi, loma ni minibus, na vakabula tu yani vei Asnil, Wrong Turn Sekova, ena basi ni Tacirua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleci. Na basi tale ga ni Waibau, vata kei na draiva o Solo, na basi ni Tacirua qo, keitou vakabula tale tu ga yani vei kemuni. Qo na iotioti ni Dredre Ga Mo Cegu, rogoca ni bera na Kirisimasi. Kirisimasi sara ga ni mataka, Christmas Eve qo, vakabula tale tu ga yani vei kemuni na sema tu mai na noda veiwaqa ni qoli, rogoca, vakatotolo mai vanua. Mai Kirisimasi. Vakabula tiko yani vei tavalequ o Blanto, kei ratou na nomu crew, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka edaidai. Loma ni keria. Ni bula, ni bula. Isa, vei kemuni na dau vakamakete. Isa. E levu era sa na vakarau lesutaki tale tu qo. Vinaka vakalevu sara na kena volitaki tu. So vinaka tu na dalo. Na kakana dina ena noda veimakete. Cava na kakana dina mai vale na mataka? Sega macala. Topoi. Topoi. O kavia na bisikete. Dodonu me sa macala. Io. Keitou sa mai qo sa lai volivoli. Ia, ni o na mai cakacaka na ni mataka. Oi, cakacaka mataka. Cakacaka na bogi tale qo. Cakacaka ko tolu sini mai vale. Cakacaka na bogi qo, mataka lai tale mataka. O, da vakavinavinaka ni kevaka me laurai na ivola levu mai lomalagi. So eda cakacaka taucoko tu, so era uasivi sara na cakacaka. Era ga mera sa kau bulabula. Lomalagi Street, Makoi. Vakanuinui vinaka tu yani, kemudou na cava, lovo mataka. Vakadua. Io. Keitou na kania sara kakana e dredre ni dau laukana tu ena veimacawa, e? Cegu mada na toa. Oi, oi, oi. Cegu mada na toa, e? Io, io. Cegu na toa, cava ga me laukana? Laukana na kakana e sega ni dau laukana tu, me vaka na cava? Me vaka na sasali ni waitui. Sasali ni waitui, right, right, right. Na veikakana eda na kabani me vukani? Vakadua. Io, e? Vakadua. Io, vaka na cava tale? Na sici. Sici, dou bula na lewe sici. Io, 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 cava tale, cava tale, cava tale, sa plan taka tu. Qai laurai ga loma ni teveli mataka. Ko na mataqali yalewa vaqo sa koya sara ga ya, e? O ni vinaka tale vei kemuni kece sara, levu sara volivoli tu na gauna qo. Io. Gauna tu loma ni taxi, loma ni minibus, golegole tu ki vale, nanuma tiko ena siga ni sucu qo, ke dua na siga ni sucu vinaka duadua, mo tiko vata ga kei iratou na nomu vuvale. Dina sara, vaka tale ga kina na veisitoa, sa na veisitoa era se dola tiko qo ka na qai sogo tiko yani na sogo bera. Right. Ena vuku ni noda qaravi na lewe ni vanua. Qo mada, e lesu tu mai Nadi. Au vakavinavinaka vua na nona lesu tu ga mai Nadi. Au sa qiri tiko, i lesi kuru ni mai leqa mo cegu vata kei keirau. Tukuna o koya, kua ni leqa, o yau qori. Me dau tukuna ga dua na, me dina ni da dau vakalewena tu na noda veitalanoa. Ena so na tiki ni Vola Tabu me dau itiki tu ni noda veitalanoa, e. Tamata dau cakacaka, sa sega na ka e maduataka. Dau keretaka dua na tavalequ mai Taveuni ya. A tamata dau cakacaka, sega na ka e maduataka, ia sa dau oca. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni Zero Bites. Quality products of Punjas Biscuits. Ia vinaka tomani tu na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua, ena veitokoni vinaka ni Zero Bites. Quality products of Punjas Biscuits. Ei, tu vakavinavinaka mada vei Punjas, ena nona veitokoni. Koya sega mada ni guce. Dina. Na nona veitokoni tu mai ena yabaki taucoko. Vei kemudou kece sara na friendly staff nei Punjas, vinaka vakalevu sara. Kevaka o curu e dua na supermarket qori, na vakabula tiko yani ena supermarket nei Max Value. Mai Valelevu, ratou sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu vei kemudou na security. Ni o curu i loma, vakaraica na bisikete qo, na Zero Bites. O koya, e tei sa vinaka ni gone. Dina sara, au sa qai tovolea toka na macawa rua sa oti. Ia, raica na ita. Na bisikete qo sega wale ga ni tei, sa koya e vei ni tei vinaka mada ga, vakabibi na cakacaka, e? Ni da cakacaka, sa da vaka ni tu suka qo na tini vitu. Qori. Vakayakavi ga e. Dou lai vakayakavi ga. E lutu biuta ko na bisikete qo ka Zero Bites. Vakila? Vakila vakadua. Ni da gunu ti na tini. Io. So na gauna sa da na veicalata tale toka na vasigalevu na dua, da qai lai gunu ti tale toka na tolu na kena bibi vinaka. Tini na tolu. Oti sa qai oti qo na Dredre Ga Mo Cegu. Tini na vitu. Tini na vitu. Ia, dina sara. Vinaka vakalevu sara kevaka mo curu ena dua na supermarket ke dua beka na iloloma iko na via surprise-taki iratou kina na vugomu mai na koro. Rogoca. Volia na bisikete qo, na Zero Bites. Ko na mai, o koya ni ko bite-taka vaqo na kena cream na qai bote ruarua na bele. Sa dina. Ia, vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu sara, sara tu mai ena yakavi vinaka nikua. Sara marautaka tu era na luveda fomu vitu na nodra Dina sara. Sara. Na siga nikua, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na fomu ono. Na kena namaki tu na nomuni result ena ika18 ni siga ni vula mai oqo se na vula ko January. Ia, vakavinavinaka vei ira na luveda. Era qoka sa iotioti ni yabaki ni nodra dabeca na veitarogi qoka. Na fomu vitu, so sara na yabaki mai qoka sara na tekivu kakavaki yani ena vuli torocake ena vei university. Right. Ka vaka tale ga kina vei ira na tacida, vei ira na luveda era sega ni rawata na nodra veitarogi. Kakua ni yalolailai, tovolea tale. Vaka tale ga kina, e dau tiko na nanamaki mai vei keda na itubutubu ena vuku ni veika era rawata na luveda. Kakua ni yalolailai, rawa ni o na veivakayaloqaqataka tale vei ira nomu isolisoli mai vale. Me na tovolea tale. So na gauna dau dredre vei ira na itubutubu, vei keda na itubutubu, me da ciqoma ni ra dau sega ni rawata na veika ra rawata na luveda. Ena dina ni donumaka tu na gauna osooso qoka. Right. Au kila ni levu vei keda na itubutubu eda na veisautaka na noda rai. Na tovolei tiko ga meda na veitauriligataka, vakauasivi na kena veitokonitaki na vuli. Dina sara. Sa sega ni bula na tamata na madrai duadua ga, ia ena vosa kece ga e lutu mai ena gusu. Dina sara. Emeni. Na vale sara sara tu mai na kemuni nikua. Kevaka eratou sega ni rawata na gone na veitarogi, raica ga na nomu iVola Tabu, e? iVakasala nikua. Baleta ni mataka eda marautaka kina na nona siga ni sucu na noda iVakabula. O koya e lewa na pasi vata kei na fail, o koya e lewa na cakacaka vata na veika kece ga ena vakarautaka vei keda. Dina sara. Dina sara. Oso, iko nomu rogo liga tu qori marama naita, na nomu sara na Prime Minister maka mai Niusiladi. Kalougata tiko na vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Au vakanananu lesu sara na noqu dabe tu qo. Na veivakabula tu yani ena yanuyanu bulabula mai Taveuni. Au na vakabula tu yani vei tavale Sepo, vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni qo mai Vanua Levu qo, na talanoataka tiko tavale Sepo. Ni dua na turaga ni macawa, toka koya, e a vakaloga ni dovu levu tu. Na levu ni nona loga ni dovu, sa sega ni vakila toka koya ni so na gauna e dau kama na nona loga ni dovu. Oi. Sa qai dau liaca tiko o koya, na cava beka e dau kama tiko kina na noqu loga ni dovu. Ia o ratou na luvena ratou cakacaka vinaka kece tu qo i Suva, so ratou mai valagi. Mani yaco na gauna me sa susuga tiko o koya, e rau tiko vata na nodratou vale vata kei dua na vuana, e. Iko kila na makubuna. Io. Na cava ra cici mai kina? Sega. Na makubuna. Na cava na vakavanua levu na vuana. Iko kila vinaka. Sa mani qai dua na gauna, sa qai kerekere o koya vei iratou na luvena, sa ratou qiri mai me ratou sa na vakauta mai dua na so ni talevoni. Na talevoni vaka. Smartphone, me ratou veiqiriti, me ratou veiraici ni sa siga ni sucu, ratou sega ni dua na mai sucu i vale, na koro. Mani vakau mai na so ni talevoni, vakau vata tale tiko mai dua na nona vakadodonu rairai. Kerea dua na nona vakadodonu rairai. Me veivuke na nona raica tiko na nona loga ni dovu. Binoculars. Binoculars. Voli mai na nona talevoni, voli vata mai na nona vakadodonu rairai, sa qai yadrava vinaka toka o koya na nona loga dovu. Sa sega sara ni levu na lewe ni vanua era takoso kei na cauravou. Sa dina. Vakabibi so ra dau lako toka ga, viritaka na nodra bati ni tavako, kama. Kama, dina. Sa mani vakayagataka toka, ni dau lako raica na nona tau. Zoom toka ga vaka, kila sara ga vaka, bu. O ka ripa na nona ovisa. Ratou laurai. Kevaka ratou dau na vakabukabukana siga, ratou sara ga ya, ratou laurai. Sa ratou kilai vinaka. Sa ratou kilai vinaka tu. Video call toka, video call valagi vei Mosi, video call sara vei Eroni, tiko sara mai Australia, mai Samoa, o Laisa, o Iso, vuli, nasi tiko mai Lautoka, kece. A yaco na gauna. Dua na gauna sa qai tukuna o koya vei Makubona, i vuaku, o rere, mo la, a dau mada ni sitoa. Mo lai volia mada mai e rua na ibuli madrai. E rua e puli madrai. Gole sara o koya, soli sara na so ni madrai. Dua na 10 na dola soli vua. Gauna sa gole kina, na vua na tale ga, dua tale tiko ga vua na talevoni. Sa qai nanuma o Kuku ni guilecava o koya me tukuna yani vei vuana me qai dua tale ga mai na kota pawan bata. Raica ko na talevoni vei koya, se ka vou sara tu ga qo na, cava na talevoni ya? A05. Tabataba vaqo ko na, raica na messenger ni vuana. Video call. A vaka tu ga mai qo na, loading. Na talevoni, loading. Sega tu na data. Ko sega na data. Sa vosavosa cava o koya, e? Cici tale o koya na rumu. A qai lai laveta o koya na nona vakadodori. Nona binoculars qo. E va stand sara tu ga, vaka ga na cameraman. Sa qai vakadabera o koya na nona matanikatuba me qai raici vuana ni sa taubale sara vakayawa. Taubale vakayawa, ni da raica o koya ni ko na tara na binoculars. Ni ko na raica. Ia, o koya sa qai saga o koya me vakavolekati vuana mai. Tu ga o koya sa qai zoom taka na nona binoculars. Io, na binoculars. Zoom, zoom. Nona zoom vaqo o koya me tatara, qai biuta vaqo na ligana e wakuiliu. Me sa raica na qaqalo i ligana qo, na tu sa kali levu. Sa tarai. Me sa tarai vuana. Ia vuana e taubale. Ia koya qai sini vosa i cake. Qai sini bera ga. Waku. Au herehere. Qai dua tale ga mai kota pampa. E nanuma sara ga o koya ni sa tarai makubuna tiko. E didi. E didi. E didi, tamani. O koya qai sini kaila. E vuaku, me vaya, me vaya, me vaya. O koya qai sa kaila, ni sa kila o koya ni sa tarai koya. A tap taka sa toka. I vuaku. Au herehere. Qai dua tale ga mai na kota pampa. Dredre Ga Mo Cegu, na veitalanoa vinaka ni Zero Bites. Quality products of Punjas Biscuits. Na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua na Viti FM ena yakavi vinaka edaidai. Da vakavinavinaka tale vei Zero Bites. Quality products of Punjas Biscuits. Ena vuku ni nona veitokoni tiko ena yakavi nikua. Ni bula vinaka na sa soso e gona tu qo. Levu era sa gunu tu qo na veiba taucoko. Vakadua. Veidela ni kakavaki me ra waraka na 12, se vaka. Au raica toka qo na veisureti sa tekivu qai toka mai vei turaga naita. Sa tingting tu ga qo na noqu message. Au sa rogoca ga na vaqo. O koya vaka me sa vakaliuliu tiko ena siga e nanoa ni na off tiko na siga ni sucu, vata kei na Boxing Day. Qo e sega tale, o koya kerekere sara mada donu ni boso ni. Kerekere, sega, era tingting tiko mai ya na veiqaravi. Era gadreva tiko na noqu pick and drop. Ko sa ka dina mai. Vakanuinui vinaka tu yani, takisaka mada na gauna vakaturaga. Levu era sa vei keda ni tu kei, so na gauna dau bera tu na dau volivoli. Io. Qo levu era sa ra volivoli tiko, tu sa ra vodo tiko na taxi ya cava. I naita, vakaevei na loso ni tauni. Na volivoli qo sega tale tu ga na waqa ni vakalele, na taxi. Vakaciriloloma na, sa sega ga na taxi, keimami sa lialia ga na draiva ni taxi. Vakabibi na mata ni sitoa ga qo i Suva, vei RV Patel, Max Value. Sa sega ga na taxi. Ena vuku ni volivoli, sa qai dua ga na ka na lewe ni vanua. Sa da lelevu ga o keda, e? Sa bau dua na ka na da vakavinavinaka. Ni da vakamuria vinaka tu na ka tu ena ivola. Go out and multiply. Eda sa lelevu sara. Dua na ivukivuki e cakava qo ko naita. Au kerekere mai meu vodo me vaka ni taxi. Io. Au just, au na suma na vodovodo, ni o kerekere, ni tarova. Io. Sa vodo, yaco sara tu ga yani qo ka, e se bera ni yaco mada ga na vanua meu yaco kina. Io. Sa raica tale o koya na bini pasidia sa tu. Sa vaqo o koya vei au, naita. Iko vaka mo report. Naita. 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 Sa sobu ga i ke. Sa tu tale qo na pasidia. Au sa raica, au vaqo, isa, a bibi sara ga vua na ulu. Ko na sere ya. Koco, koco ni lomamu. Au sa solia tu o koya vei au na nona vodovodo. Se bera mada ga niu tabaka na mita. Au solia o koya vei au na nona vodovodo. As a taxi driver, I know e vei na vanua e yaco kina na vodovodo. Ka, se bera mada ga ni yaco na vanua au kaya kina mo na lai sobu. Sa vaqo o koya, kerekere. Io. Naita, sa sobu ga i ke. Io. Baleta sa tiko tale qo e so era ni mo vale. Era solia cake na complete. Oi. Sa vaqo, sega, io, sega toka mai ni dola. Sa vaqo, o vaqo, sobu, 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 o sa, o vaqo, sa vidavu dina na loloma. Vakanuinui vinaka tu yani. Vei kemuni ka sa na draiva ni taxi, vinaka vakalevu sara na cakacaka kaukaua. Veiqaravi levu, e? Veivakaleci. Tiko kece taxi, dou bula vinaka na boys ni Lau. Vei John, kei kemudou kece sara na lewe ni nomu wasewase, vakabula tale tu ga yani vei kemudou na draiva ni taxi mai na veiwekani, na Matua Taxi, dou bula vinaka na Region Taxis, na Howell Road Taxis, dou sema tu mai na Viti FM, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena siga nikua. Nikua kemudrau na, mudrau gade mada na koro, mudrau gade mada na koro. Tuvatuva tiko na qai veigade beka na New Year. O, New Year sa dina. New Year. Sa sega ni vaka na siga ni sucu, meda siga ni sucu tu e dela ni yavu, e? Howell Road. Na mosi ni yalo levu e tiko qo. Dela na mudremudre mai Howell Road. Dela ga. Kena le, i macawa vei. Keitou sa siga ni sucu ga i vale. Howell Road. Howell Road. Sa vica na yabaki veitara qo keitou siga ni sucu ga i Howell Road, au sa mosi dina tiko na yalo. Na cava e mosi? Baleta ni sega ni lako tiko dela ni yavu. Ai, dou bokoci koya. Ia, na vanua ga eda siga ni sucu kina, se vanua cava eda tuvatuva kina meda siga ni sucu. Ka bibi meda bulataka tiko ga na bula ni veilomani. Dina sara. Vakabibi vakavuvale, lori ga vavinaka ratou na gone, ratou kana tiko vavinaka. Ko sa leqataki keda na qase, vakabibi tiko ga ira na gone. Me ra cawa vavinaka. Io, io, dua na ka mini tale tu ga meu cawa tu ga. Dredre ga vei au. Keimami sa raica ga, keimami sa kila. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara. Vakabibi so ra vodo waqa. Dina. Dina sara. Ra vodo beka tiko na iotioti ni basi ni waqa, me gole sobu i Natovi. Dina. Me gole i Vanua Levu. E so mai Vanua Levu ra gade mai ki Suva. Sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni ena vuku ni veivanua eso o ni na laki marautaka vata kina na siga ni sucu ena yabaki oqo. Vakabibi tale ga vei so vei keda i Suva, qai Esevara. Ia. Vakacava na gaunisala mai Esevara na siga levu nikua? Osooso, laurai toka na levu ni veitosoyaki. Dina sara. Ena lako yani na SS Vakarau, vakatale kina vei ira na wekada toka mai SS Vakarau, na vuku ni golegole mai Suva. Veisivi ga. Right. Ia, na vuku tale ga ni veitosoyaki, kerei toka ga kina na noda qaqarauni ena vuku ni vakacalaka, ena tiko na noda veigaunisala. Dina sara. Nomu marama naTasha, karua ga na Viti Mini. Io, sa, macawa sa oti tu mai Lautoka. Io. Oti ga ya, au veiqaravi tu na Vakarauwai, Vakarauwai tu mai Lautoka. Sega tale sa bati me veiqaravi, ia, veiqaravi. Me veiqaravi. Au raica vaqo na noda tu TV, na TV ni vale, na studio. Au sa baci raica na yacana. Tu tale mai kena kasi. Sa baci nanoa. Tu Dredre Ga Mo Cegu, nikua sa baci raica. Tu tale mai kena kasi. Au sa vaqo, qo sa karua ga ni waipa. Vakanuinui vinaka na draki qo, na bula ni vuravura qo, na cakacaka ga. Ia, dina, dina. Ka da sega ni cakacaka. Era na vakaloloma kina o ira na luveda. Ke sa tiko vei iko dua na cakacaka, sa rawata dua na cakacaka, maroroya sara vakavinaka. Dina sara. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Zero Bites. Quality products of Punjas Biscuits. Ia vinaka, sa iotioti tale ga ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, na ika-24 ni siga ni vula ko Tiseba, 2024. Na vakavinavinaka tale vakalevu vei Zero Bites, quality products of Punjas Biscuits, ena nona veitokoni voli tu mai ena yabaki taucoko oqo ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. So sa ra vakayagataka tiko vakatotolo na kedra vakayakavi. Dina. Baleta ni sa qiri mai o, qiri mai o. Vuaku. Qiri mai o. Nanuma. Kevaka e dua na vanua mo na marautaka vata na ke dua ena siga ni sucu oqo, dou marautaka vata ga vakavuvale. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na sema tu mai ena noda veiyatu yanuyanu, mai na yatu Lau, na yatu Mamanuca, dou bula vinaka mai Levuka, Ovalau, vakanuinui vinaka tale tu ga yani mai Koro, na yatu Lomaiviti, mai na yatu Yasawa, vakanuinui vinaka tu yani ena kena marautaki ena siga ni sucu oqo. So ra sema tiko mai qori, io no? Ia, bula vinaka vei kemudou na veiwekani dou duavata voli toka mai qo. Mai. Ena vuku tiko ni veisemati. Kerekere me keitou qai nanumi tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara, na job bogi tiko qo ena Kelton House e Suva. Bula vinaka, bula vinaka. Kelton. Kelton House e Suva. O Tony, o Sarah Nicole, o Jone, ka vaka kina o rau na yalewa qase ni Tailevu qo. O Koleta kei Luisa. Dou bula vinaka na veiwekani. Dou duavata voli toka mai Kelton House ena vuku ni qaravi tavi ena yakavi vinaka edaidai, e? Ia, vakabula tale tu ga yani vei ira na luve i Viti era duavata toka mai vanua tani ena siga vinaka nikua. So era mosi sara tu ga qoka na yalodra ena vuku ni nodra sarava toka na itaba vei ira na wekada e noda vanua. Ni ra sega ni rawa ni yaco mai. So era dau nakinaki tu me ra kua ni yaco, me ra kua ni siko mai na noda vanua ena loma ni yabaki, me ra qai dau gole ga mai na siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Dina me ra sa dau nanamaki tu mai vaya me qai dau mai vakacalai tale na, ra dau kauta sara mai na mosi ni yalo. Ena vakabibi na kena mai laukana mada ga na kakana tu ena noda vanua. Kakana draudrau, vaka tale ga kina na sasali waitui. Na kakana dina mada ga kina. Na macawa sa oti au tu mai vua na program na Sureti Semaqa ya mai Namau, dou bula vinaka mai Namau, na vuvale ni tamai Sani kei tinai Sani. Na ura. Keirau vata kei Edi, na neitou draiva vata kei turaga mataqali. Sitiveni e laki veitaba tale tu ga mai kina ena vuku ni ura. Na, au vakaraitaka tiko vei Mike na siga ya, na kakana taucoko ya. E sega sara ga ni dua na kakana e voli mai. Dina. Na masima ga e voli mai, vata kei na varasa. Na ura, na lalabi, vata kei na civuli. O, sa rova mau. E tu kece ga e sa ni koro. Kena ibalebale, e levu vei keda, e levu vei keda tu mai valagi. Era via kania tu na kakana. Dina sara. Eda sa kana toa tu ga, eda sa pulipuli cake mai vatoa. Se cava? Dina. E? Qai vaya na kakana tale ga e tiko mai. E dina mada ni sa volitaki tu e so na kakana eda kania tiko mai vanua tani, e sega ni tautauvata na kena ikanakana. E, dina sara, dina sara. Sa tu mai kena rourou, sega ga ni vaka. Dina sara. Baleta mai kea na kakana sa tau e tini kece ga, tau e pakete, e? Sega ni vaka ga mo gole ga mo lai. Ia, ka bibi na siga ni sucu qoka, ni mataka, meda na kana, da qarauna na ka eda kania, vaka tale ga kina na mati sureti sa tu, e? Da veivakananumi ga na tikina oya, vula igunugunu, vula ikanakana, levu era dau kaya, io, e ka bibi tiko na nodaru kania na kakana eda kila, me vinaka kina na nodaru bula ena vuku ni veiqaravi tale. Me yacova tiko yani na tawase ni yabaki. Marama Naitago, kevaka me vuniwai. Au sa cula ga na veisiko. Ia, voleka tu na siga ni sucu, nanuma sara dua na turaga ni Vanua Levu tale qo. Dou bula vinaka mai Vanua Levu, vinaka vakalevu sara na dou sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu vei kemudou na noqu turaga marama tau. Eratou laki siga ni sucu yani na koro, ina koro ratou kece na luvena. Sa dina. Eratou cakacaka vinaka taucoko. E dua e ovisa, dua e sotia, dua e nasi, dua e vuniwai, dua e qasenivuli. Era cakacaka vinaka taucoko, so era veiqaravi tu mai Lautoka, i Labasa. Era gole kece yani nodratou mai Vanua Levu. So veiqaravi tu i Suva. O ratou vaka me ratou family ga vakavaka vinaka, e? E tu ira na noda veikorokoro. O ratou cakacaka vinaka taucoko. Io, io, baleta ni rau cakacaka vinaka. Dou lotu. Na dra, na dra. Io, na dra. Io, sa lia tale vei ratou na makubui qase qo. Oi. O ira na vuaga. Era vuli vinaka taucoko. Koya e vuli USP, FIT, you name it, ko kila na tertiary school in Fiji. Eratou vuli tu kina. Sa qai yaco na gauna, io, tavale o qase qo. Dua tiko na, kila, dua tiko na tavaleda. Keda dau veisame. Mai na koro, e? Rau dau veisame tu rau kei tavaleda. Rau dau, voleka ni veiyakavi kece ga, rau dadabe tu ruku na vanua qo. Rau dau veiru, rau dau veiwali. Rau dau levu na gauna rau vata. Rau tiko vata ga mai na koro. Na siga ni sucu. Gauna sa ratou gade kece na ratou na luvena, vata kei ratou na makubuna me ratou na siga ni sucu. Sa qaravi sara, sa ratou dabe sara tu ga na ratou loma ni vale. Veiqaravi toka na tano ratou na gone. Ratou dabe mai yasa vaqo ratou na luvena. Ko ratou cakacaka vinaka kece. Vata kei na ciwa tinidratou. O koya sa qai dabe sara tani cake. Nona dabe tani cake. Losi sara tiko na yaqona. Kena losi vaqo na yaqona, qo mai Bua qo. Dua na vosa o koya ni se bera ni darama na nodratou yaqona. Me sa dua mada i tata, me sa dua mada na nomu vosa. Ni kena sa na marautaki tu na siga ni sucu nikua, sa varau tu na ibe ni kana, e varau caka na kana, dua na tanoa ni kena marautaki. Sa qai tukuna o koya vei iratou na luvena vata kei iratou na makubuna, ratou na, o kea kai? O keda qo. Io. E holo iko ga abavu. Oi. E tolu tiko ga na tabavuku. E holo iko ga abavu. Ai ma, ai na abavu. O ratou prime minister ai. E? Bera na dau vu ni bobo ai. Kubuabola ai. Ma ai na abavu. Ai, e rua na abavu. O kemudou sara ga luvequ. O na, na, na. Io. O ratou na luvena. O ratou cakacaka vinaka. Sotia, ovisa, vuniwai, nasi, cava ga. Ia ai ka olo ni abavu. Gone ya sa toso mai kina o tavalena. Curu mai ko, raica tavalena ni sa concentrate tiko na vakamacala ni tavalena. Mai cake. Ko curu ga mai, matai ni katuba. Tabe, a toso sara na gone, momo. Toso sara ratou. Ko dabe ga, dabe lai koya ga era vakaukaua me rogoca mai tavalena. Bum, tevu ga ko na ka ga, a volata na isogo me rogo mai na katuba. Biuta na isogo, varogo. A sega ni bera tiko mai o na tavalena na dabe mai re. Tamata qavuqavuqa levu, e ka levu voli na qavuqavuqa. O rau dau veisaumi o rau. Sega ni bera sara mai. Ai ka toka, olo ni abavu. O kemudou sara ga puaku ai. Qo ratou na. Ma ai na abavu, o prime minister ai. Kubuabola ai. O bera na dau vu ni bobo ai. Karua ni abavu, e mudou sara ga luvequ ai. Ia ai ka, olo ni abavu. O kemudou sara ga puaku ai. I cavuka ga nona vosa, io koya vosa tiko vei iratou na luvena. A sega ni bera mai o tavalena mai ra. Io keitou a mai. Io na koya ni tavalena mai ra. Sega ni bera sara o tavalena. O muda mare. A maqava vata levu. A maqava vata levu. Na tala na lasu. Tala na lasu. Na siga ni sucu kei na tawase ni yabaki vei kemudou sara mai Vanua Levu. Meu sa bula re. Mai Bua, vakanuinui vinaka. O keitou a bai. Mo dou a bare. A baqa vota levu. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni nuitaki ni na marautaki ena kena marautaki na siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Cava na Dredre Ga Mo Cegu? Na vakavinavinaka tale vei Zero Bites, quality products of Punjas Biscuits. O yau Mika Qalobula. Alisi Naitokani. Elena Domoni Naitokani, dau ni veiqaravi, sa vakanuinui vinaka tu yani. Ia. Ena vuku ni kena marautaki na siga ni sucu kei na kena namaki tiko na tawase ni yabaki. Merry Christmas!